yako na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao iguiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Nchenkoro kusairas bitange kurwali manga isecha akia wana wa minto mwamugusi yonsi pia sero sibonsi bitwatebere ngambia mona singa Kenya saa toire hani toikire suku nande mamuno mucheso enga ke Yesu kutwatebere ngakamuranja semuri tulia mandasi buya togoke toba muna abantu ba minto amo moseke ulio bwate uwete buben enkoroime sasoka twaromogoko twenjoyo mwako muya gogocha kero monto aiko mwako muya asengenche endonge nani nyasabe na inwe nabaganire suku engia no mwako muya bwenye mafanikio nande kero monto nabasabire nga kamuranje subscribe ase Ndizi TV yaite yegaiga nande egere tonyare ko manyamanga mayabu nagwateka boigo tunyare kunyora bosemi obonge omwancho murigereria korwo mwako chagete nande nkoero gochi nyasaye obeira mo naintwe twabeire embeo asemeti Ibere boniga buna Ndizi TV obwansu bwo mugusi igongo gwakira mbuya mono asoko genderera koba naintwe gotorigereria na gotosira ncherende yonsi eri kwanyarire gotosira igotorororo okoba yawo nainche buna omokori emeremo Ndizi TV nigo kuganiria Christmas gosesuguku engia yo mochengo naende buna togo chigokoro omwaka ngoganiria omwaka omuyo muya obo omorembe na maseseni amange buna botambe ngoteba eanche bwanchwe igo nkoro kwa Janet Nyamwamu ndo mochokoro Nyamwamu korwali bumachoge biamono. Tupunguze hasira nyingi, tusikule tumalize pesa, tuzue na gharama katika Krismasi, tuishi maisha ya kujuliana hali, tukisherekea kusaliwa kwa Yesu, na ili tuvuke mwaka tukiwa wote katika familia hiyo, tuvuke pamoja na tusiwe na vifo na hii mambo ya kuweza kugaramika zaidi. Na watakieni Krismasi njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingi gikero cyumugusi no murobyo bwegekoro cyumugusi oyole nekirenga ikigukumanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amonoboroso bwomwenya getinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo muhaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanda ari nyumba mwanyase ba karansite nyara komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri nabamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigeya mange tokwana mange kera togukwanira igoro y'chingekero cy'umugusi twesemye kegusine kebinto byale na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi Chinsa Ibere chabutuko na boigo moiroro ritukulia Juma Chinsa Isano na Ibere nejideke 15 chia mugaso tunde babanga tenga kibitoke moiwe kire mambia jama tuko yiwike gochakire Jumatatu goika Ijuma Chinsa 12 cha mambia goika Chinsa Isato imeya Ndizi TV Una botambe togo chakeli ritukuliao ase obwansu tomere na manga koraganire kuritukulia igoro nebo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri obwe ensaki umete sara numete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena kiti ganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo muriga rintura gotika maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosali tukuliao asenchiri ndunge kigma enzakia ya Ndizi TV asu
tugukumanya iguru y'amang'ana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amang'ana yigenka kero weikiwe cherabuneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwasibiritu asejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makuri Emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na mwogoto tweet ase at Ndizi TV News inadhina toka nyora uchumbe yao asenjira yogotirano waigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana osesimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV sabaria yichi kilomita chinyinge ni yewo chaka nekerengereryo kyo gikubikirwa umupya yaunchuka na koba obwonchoreria obubokororekana asumurubilyo bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tukwimanya amange iguru y'ogo chaka obwonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwigira iguru y'abaria baikiranire neganka yabo y'obokoro obwonchoreria bw'ebirengo bigoro mwancho mulina kwaria ririme y'omurubiri bw'esabari y'obwonchoreria omurubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya Lamisi enseye muninusu ya Margoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu Chinsa Isano ni Ibere n'ikidegeka 15 cha mugaso imeya Ndizi TV omugasomu ya omwancho murigereria Ndizi TV nande na kwareganire asemesa ya mang'ana maya Chinsa Isano na Ibere chitariki ne 22 omutinyu 12 omwaka w'ekiri w'ibere na 20 nyegenete ngambi yogendererete na kwareganirie atari make asa mang'ana maya asenchera yobwenge igo kabamo na inche goika omweli okorende nabogotobwatia wetera asenchera ya Facebook buna Ndizi TV News YouTube na otole buna Ndizi TV News na Twitter tonyore at Ndizi TV News nkoira nanda sekege kerubusio egere nkomanyinga nararia ya na kwareganirie na kwareganire naende nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita chingaki togo cha guchengera omuyega bwe Christmas amono mwaka moya o 2022 bono abaiboli kurogusi nigo baboli gwe korenda na kwenda kyanga abana babombu yabare ekero babungire chiskuru asomotimoko omoke bwe omuyega bwe Christmas nigo baboli gwe bunati baba ise gutuma abana guchiasa mairi asengencho ekinacho chingaki cyabene bakobera n'abana babo eliko baigeria chimbwa chingia buri tiatukaribisha abana baitonka nande tomanye ngabona abana muna babungire skuru bakire rusenke twarigania abana abo bamanye ngabakire nkasoho yakogera na nyora nga ndira abaibuli bakorenga ngero umwana chanka nayo nande ne punishment yale da ruguru skuru gochaka abana abo babe bagukwanerwa
ase enchera yobotoererwe bamanye nga bono bachirenka nande nga kieye munekale mbabasa gutwara a lot of freedom babase kogenda bajiwe kole ebintu bitatakeiri nale goteba nabayibuli na barabwo barigereri barore buya mono ase abana babo bakobera chinga kiechi omwana onyogenda gose ne kanisa manyanga ekanisa agenda na ike kanisa yigo sagenda kole ebintu bingao egia kabere kero kenda onyo omwana kwa mutuma manyanga ase kwa mutuma no agenda tachiti gukora bintu binde bingao gekora ase tuikire bono goika tobe very close na abana aba nandi nare kwenikare chi abibuli boigo abana abantu tagete ba grow spiritually igo ba ni shuenga bairira abana baiga ase kanisa babe bakumusaba monene nali abana abago ba humbled nandi bakina ase enchira ya Nyasaye iyo baba humble in society. Neri tukolia rero ase kinyoro kia Liangabi omo Deputy County Commissioner nigacha kiumurobelio bwe baraza y'abagaka amona abana abasae nigo morobelio yo oguchago konya abagaka n'abana basae okwanera emechando ao elibagwetera elio kobachanda egento gekwirira chisegi chanka gose gender based violence niga abagaka benyorere libaga na gukwanera mangana ao ayo agendrete kobachanda ekuirira abange babo kwerusia obugima muliketo Brian Sagini noara sensemeyo nande nagendrete gutwariganirya roboti uru uchikoronyora asensemo yabana magoroba asenchira yoboikira nukorende aya nara mangana agendrete asensemeyo ya Liangabi umugaka ekero gwachakire gutware imichando yabeire nyumba igitakwera utakigabaria abanyene ewade amachibu nigare na intu bali kwikaraseta abanyakenya Liangabi ni amate eye mokuru ase kenyoro kia mwakiage ewodi ya Nyatieko nigere no moichano magega yo mwana obo bw'emyaka ebere kutokaga kwete ime yegesima ime kwena kia yo no mugambi bwenseme yo oyotebire buna obutuki bwa chakiwe ele kwena kia nganinki keirerete omwana yo kugwa ase gesima ime ekiyatigete gasiretie obugima bwaye kuchoya na kwambuka makao no mwana akuru kubura itunya kundi chena kere tu isi michari sana na mama na muswati mtori tanganya ro ngakere tesi nya kambo na wacha kuiru mwana kama tayaya chetinda chaka kuiru mwana nili akabiri mama kanga kere isi nya kambo na wacha kuiru mwana kama tenchi atinche tinche kuiru mwana akayo ngakere isi mingate ucha afuta chato kirege sima ime lakini baachire wasala anyoli letai jerende ngale manga tera indonye afuta chato ko mwana no arara undingo toka ono kya na chito wake runga onore kanile kare gesima ime ngenga chana linga nchenko rwe epole gocha sekenyoro kegege wa uchumura aseke nyike kya banyorete ekelito igongo tebya abantu baminto akero mwali mire gesima mwaki agacha buya agera abana mbakoraki baso buya bamba gaswaini nande mwabe ko munwo monyerere nonu mwana na abanganga so arenge bwagaibo nege ikaro kia bene aschinga kieti chiabona mugasuni go kigendererete asamagacho ye bunge nene wose National Assembly asomocho Nairobi abasa babunge bagenderete gukwanira igoro yo mswada wose bill ya nyarako bakego ikiwa bosyo we bunge yo eliego chia kwena kiabuna obwamo bwebyama mbuchiko nyarako ba bokorosiwa wose coalition is that in Kenya, it's so clear that coalitions will be the issue of the future. It's a global phenomenon. In Britain, there are coalitions. In Germany, there are coalitions. In South Africa, there's coalitions. Everywhere, it's coalitions. But how do we ensure that parties that come together through a coalition are protected from the issues we have seen in the past? And you see, that is what we need to think of. That when 2 or 3 parties come together, it cannot be the big brother that they are relying on to protect them. They must be protected in law. And hence, what we are providing for now is a legal recognition of any framework that allows 3 or so political parties to come up together so that they sponsor their candidates as a political party, they share in the money as a political party, and it's not up to big brother or small brother to control the shots.
Abantu batatu nigo basirĩtio bugima abwigoro mogoroba asomo basukano mubebwe para uyokorekaneta ase pare nene ya Nairobi Kangundo nigo togomanyigwa buna abasubati babere nigo basirĩtio magima abo abwabo asikorendo umwana bwe myaka 5 asirĩtio bugima bwaye chingaki aigetuwe ase nyagitari ya Kangundo level 4 nigo bono abantereba gusaba rundi abanyariko bakuburiwa koba maiso anene mono chingaki chiga chimega ekera banta bange bagutumeka chipara. Kuelezea wananchi na madereva wote wakati wa msimu wa Krismasi, tunaomba kwamba tafadhali tuzingatie sheria za barabara na tuache ku overspeed, ndio tupunguze hizi fatalities ambazo tumeanza kuziona mapema zaidi. Ekero tutigareta samangana yemibasokano yepara omotienyi goso mwaka oyo 2021 niga abanta bange banyarako bagutigirwa chingoma chintindi kubwatikana nemibasokano emebe yechipara. Cyrus Oguna oyoro monagari bwa serikali niga anchiranire buna omukomentekana kwe mibasokano emebe yechipara eyo yatigira abanta bange babwata chingoma chintindi nabande gutigwa bale ebirema nigo yanyarako bage komentekana aso mwaka oyo iga waigo obotuki korwa sekyombe kia National Transport and Safety Authority NTSA nigo kianekire buna omwaka o 2020 omwaka oyeta goso omwaka o 2020 niga abantu gweta na chiri bwisato chimisano na ibere na batano na babere banyorata chingoma chintindi ekero bwatraneti wasemi basokano yepara yekorenganiwa no mwaka oyo iga o 2021 abanta bangi kegima batigirwe ne chingoma chintindi abo barabantu chiribu inye chimia isato merongene na batano na babere. Boda wengi ni vijana, ukiangalia ni vijana tu miaka 22, 23, 25. Sio wengi watakuwa zaidi ya miaka 30. Wameondoka wengi, hata familia hawajapata. Yani sehemu yao imefutika kabisa kwa sababu ya kutoka kabla atakuwa na familia za kwao. Kwa hivyo kuna ongezeko ya watu zaidi ya 640 ambao wamepoteza uhai. Tunapoongea kuhusu hiyo idadi ya watu, labda haitakugusa, lakini naomba kumbuke kwamba hawa ambao wamepotezwa ni watu ambao ndio wenye uwezo wa kutafuta ajira kwa familia. Na wikira bo mwanchu murigereria nongo ikero mweri wa mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere kurende tomo cha kumera na inche na ndechikoraga 10 nchigo komanya ayo amo na yanda mange kolengana buna atekire kurwa rongo rwiturwa gusi na Kenya engima yandra ko baime ya Ndizi TV mbuya mono kwira chinga kichao kurigereria egetaseni kyao bwanjete mbuya mono mo director ne John Kibati asokwene kyabuna chibicha na Mariogi aikeire omwanchu murigereria asenjira ngia kigima kabaime ya Ndizi TV ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi sabaria yichi kilomita chinyinge niyego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupya yaunchuka nakoba ubwonjoreria ububokororekana asumurubilyo bw'esabaria y'ubwonjoreria nigo tukwimanya amange iguru cy'ugo chaka ubwonjoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwirira iguru yabaria baikiranire neganka yabo
yogo korobuturya wibirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murobiri bwe sabari yo bonchiri murobiri ko yetu na inche ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninusu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu Chinsa Isano na Ibere n'ikidege 15 cha Mugaso Amayia Ndizi TV. Nawe kwanire mwancho omurigereria Ndizi TV nande ngakingia nkoira libagalia ne bunanje Sara Nyarangi Ontita okuganiria gukwengia ne Christmas yekia waigo mwako omuya o 2022 obwate visio amono bya bwanyasaye mbia mono sana gwachorere koba 9 gataseni kya obwanchete Ndizi TV nande bunabono togucha gukoro mwaka igotogwa kangambi mono asengencho yao twanyarire koba towikirania onsi asomako 2021. Happy New Year. Omwancho omurieri na okwaniri andonsi asore chinse chiga nigongo kwaneria Christmas ikia no mwako moya kuruga Ndizi TV. Engakie ne lito kwate chisere chire chinyinge nigongo goli abaminto gaki munyara kwa abangalivu sana chipara bone gana lito bwate aina yechigali ekindi kitanya kwenda service no chire para abayibuli asemo abeta bese biri bikebiro erise rango bibagango ngora ebibike bigende school ebibike balira mandasi koruga Ndizi TV nigongo baganeria omwaka omuya Christmas yekia. I wish you all the best. Obachenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagitingo ito ingari tokiri tokende korariri bwaga gatokuria na riratokonye igori tokiri tokorari bwa ndika kitomenye buya kebocha buna botambe ngo batabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Kero muntu nabwatu muganoye kurwe iburetwe guikabono kurende ngero igentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubilyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanyegwetoma gwikebrenko byigoro. Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao iriogo kolentera emegano yabo kera ritukurie Juma Chinsa Ibere chabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili Chinsa Isano nesato goika Chinsa kianda Amayia Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amarokereryo y'abaibuli. Ine kwa yaeteire kero monto asense gatomenyate ona yaeteire Nonde imeyabo mesichi asensemo ya itumbe iyo gotoka imeyabo basi asetole no mongina kwamboka
Mwanchu muligereria omongina kwamboka ntwarengenera sense mentangani imeyo moroberio na yaeteire akanyara kontebia mange igoro buna kinete buna tigetweke ngwerere na biboli bae bakweta semia keri amaiga akanyara kongeresa buna kinete goika buna nyometwe chinyomo ibere stiri chikanga gokora akamwa koira na sobo onyankwa nyorete chinga kicho kuligereria omoroberio yo ona yaeteire abakwenda sense moya Facebook osa sense moya YouTube Ndizi TV na okonyorororo uikarero nandi tumiranire asense moyende ya kabere imeyo moroberio ona yaeteire inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita omongina kwamboka mbiyore naende mbiyande ninyorete ngwantetie asomoroberio riondo etete buna kwangeresete kurwa buna gwatigitu koro mwana moke ugantebia story gotira ugantebia story igoro yenyuomo tugaikera asikware gontebia nga ukaira na nkase ino abana buna bari guchandwa abana ukamwa ukano na bamate abana baruororo bagenda nyumba karibu sana naende togendera wana goikerekere na ichetenka nkarigenjera yo kwagacha bono bana kauru mugamo gete ore kamatiano bunyansi rende nyagachire tina muguri obunyansi obunyagachire igaikero mungino yagachagako ekero mungino yachiakwa ngasaba bono nkanyenda kuburi yo omusacha oyo bunyansi angani bunyansi mboyo yando okoreke yando utunye uri kamati yachi ko bunyansi buri kanya kwa mwaka ni rumungino kanya na waka nende baka nete bare bonse bana no mwaka we era kine kiro mungina kumuga kuria kanga agakuruka akanduka nkabwata nkagenda nkagura bono bunyansi asanga kibasire ngakwanya kwa bakanira na bakante siringi miasta na siringi miasta rikare paketo kale ne chinyinge ekine kibasi pakebundi nere imiasta siringi miasta ekine kibasi chinyinge ona ne ngayenda ngaguru bonde asa kurkugia saiga bunyansi bwekwerende bwo ekenyoru tina gore ekenyoru ekinande ne konda tware nkogenda ne konda ye tware okare ru siringi sate ekwerende ekiro ne somoni kucha goisani chibese chibaka siringi 500 na chitukuru bunyansi wa kabire ne ngiriento rais na bana no bwato kuragere ekena gore bunyansi oboiga nchikwagachira ando bunyansi omuntu andagansa bunyansi boli ngachigo chukera nkamukani yantebya atiganchi kubutorera indusi bakeigo akaenda kambutorera akasamba kabeka mwaye wana liringo chikomusaba bunyansi bolinche kwagachira na ligirie ebisigisa na bekirense bunyansi boli wantebta maiti esibuga chiete kai wana kana igo siringiri 100 chia ile nditayo konga kana hebona nkaenda ngabona no mote na agorire ngetambukiro gikwimugite karo montago taibonya ande tayo gosoe ko era muntu tayo ntakete kenyurureke okay bono no tebyo muntu nditayo gotegera nditayo uri nacha nkabwata nche nkabatigira ni bona ndekenengera likende kangichera genda bono ligichibesa tibatiringa kiriria ningisingi miasta 50 ogore elimo oagaje nganda gusimeka chinge mugondo ngasimeka chibukato ngasimeka amatoke uskali ebyeicha naira nao ni nagura libati elimo naira nao nagura libati elimo igachiriga ikira chibese chigaisana ekwerende igaisane amabati 55 akaje isana amabati 55 ngachanga kaligie bungi kanyagachire nyombe kaba wano tukangendera komenya igabo kana ngendera komenya gabo kaendera komenya igaikira bono abana bakaende school bana kera abana baende school ngachandika bono kena chandika nsinyuka inko rusindagira ko abana ga inko rusikene ko abana bana ka fiti nasimeka chingende likuneni eliga tinko kana chikwerende chingende na amato amatayegana na gura muchere na burukani egera abana bari baende school elibona abana bakurba ruete bagadari uburwire bwakanira oburwire bana eria kana ruete mate gari abana banguikaga igaseito yani obosaboka baria
na gaige nyombe ya situa chitu tugasoa chinda chikari abana mba manyete bono nga imbinto kiebye kera situa rwete binte imbyale ngo bambori ebimbinto kinsoka ko batebi nga nechinda barabesku gotebya abana bandi nga nechinda nechinda batebi ebi nebicharoka chinda nechamagoro chuka usiba sipibana ntima tinge tu artur chonsi eche atoliet pakobosisa yani tokeara yani umuntu akorigeriga ototama ngwesibi mwale ogwesibi kwa none sabunene nga yoko rusho gwesibi amache bosa amache bosa none gento gyoko koruseria amache roche ngiale ngoro mongina getochi tagankonya kabi jo ne karayo kwa karayo kana gwesibeli kwa rugera akorera kiango agankonya kabi yuga kagarita tano naenda naletera amache abana bakoraki ba tuatumika kuruga tugasikio bogima ngaendera gusikio bogima bakongwe kabeyo ngasukia Chegekera bana bakagende esekendari omwana omonene njigo sabe pasari tingo mabese fa mwili yari kurusibwa pasari njete guchiyasoa mwana omonene umunyaruka pasari tegoso ngamasomeria bakongugo bakankanyaro kuri form 4 kera kuri form 4 na abandi ngumubwati bari kurumaye bana kera kuri form 4 chibasikampura ngumwirire kosi na abandi kyara magega bakuru no yonde no arule chikone yuko agachiro se bado na aga chikone anyumba ibona na agachite no tomenyete na ine ngachanga kore bone nkagendera bone chibukate chigaso bone gocha na chisiringi 10 mwete singi 10 ne chibesa na ile skuru eli no muri muka mururi ominto riri ta chiete ji riri kwirane de ga chiete riri ta chiete agakana ta ontigire ga agantigera mwisiko mtori agatigara kwaye bono komenyororo no uyo mukoti agatigara kwaye na inje ngatigara kwana uri akagenda pibone mwaterene ta baisike ni mweka batatu ngo batirite buri muni buri mwana ba amate batwatirite okay naone kertwa twa na menya igo na menya igaikira igo ekera bono yikiraga igabono na kore ikwirinde abana abagende school bagakura form 4 chibasikambura uyo ndi nera agakura form 4 nera chibasikambura bono na uyo gatatu nera ukuri form 4 bana kera kure form 4 chibasikambura noncho murigereria ntora kweba ora kagenga abantu aba bachi bangya gwite story barabuka ntoko inyorete asenge njaye no monto umia yandra ko bemeyo moroberio onayeteire kwire abantu bayeteire onye gokumetinga ngweterore nkagi gabo ondo naro gotigu karo mwana musinini ochaka no bugima bulio bokonkuru aro mwana musinini mpaka ogotastiri kagendera takobo bugima obwo bokongwime kendro oyo minto bas wana oyo kabira agakura nere agachapana nkamuira agakura ekera akura oyo gatatu chibasikabura agachanga muira computer kena muira computer kuruga igas computer umwalimu ari ngo musani oyo mwalimu oyo musani oyo umwana oyo gatagete kwa ende kosi agrigacha kamata byagirikache to ekugutoira chibasi nyinge timbwa TV kwerende bintu ngo chokogore bifabu chokore gas ego meskara ne gete gukora musko ya korte form 4 chibasi kambura akaberaka akaberaka gachaka nyoma na chitaka nyomo kanyoma bwana mwalimu oyo gachaka mwichorire keupu ye gachaka mwira gusi institute kuruku abo bana bagacha bakamusoma agakora lakini amatemo awo chigokora bwana ndi umwana uyo iga kutruo keupuya agachaka icho mwisiko mwabo akagenda no ari boniga arwete bwo lakini no ari bwana no uyo iga nere mwisiko uyo nere bona agaichoririgu nere ne serikali ekamukona ekera ntu abwate yani ntu abwate bo bokonyi bo bonde no mumuro inere akagenda nere no agokora bona bwana goikiraiga ase gocha gokora ikwirende goikiraiga obugima bwankongera monsa bwana kero obugima bwankongera iga bwana gigaikira ekera na nyora chibesa goitira ikwirende oyero mugoti kayare bona mwisiko yo mtamukoti omwana omoke nero nagotebyo kale mumbwali oire ngaikire bona oikire 6 7 yago chigochi okay bona ngasaka ura chimaterial ekoitera chibukate chi obole mugwechi avocado igana no mole miyore kurukare ubwechi avocado na ile school na chikon wane gaikiraga school na arba karameka bagankani tinko ira wane
bono bagankana obagenki bono ebo tinko manyara yende bagakana ngatiga kwira bono chibukate chigatigara igo nandi chigasoa kubono ko chigasoa kora chigasoa kuoma ichinde okanyara igo ikaiga chinga kiyoma chigaikira bono ngo chigochinde kanandi chiagunda tinko manyara chiagunda chonse bono no bogo twibunienge mana nani kanandi chiagunda bono nandi nkanyara bakongore igo igo bono ngakio nakimoko nyore ndagira gwikira iga boniga na bato nkoni bosko so endremero ma teteri gosira endrema nemboga ne teteri gosira mono ikiagera bana go etera chingini china na ali gosimeka amagena na bawo ikenga kieta chita igaikira chinyoni chigo ikachiali igaikira bono nande na wana bantu bagocha mugondo ba bono nkanyora bono kusimeka chingeni echo kambere distance bono gochiali tatige chura simeka nge chuka ne chura nyora lakini usimeke gochiege yege tuagete to gochinyora boso kondiso mugondo to gochinyora bantu bakuiba usangana bamaite ne chumu isekora so gusangana bamaite ngane chumu iseke bono kero kende kero kuachite back tumeda biske bagonyoma bagenda mbali kuirana kero kuirana tene kya bantu bari go kuira abantu amumenyete na barabu aroundia ni nyumba yeno at large akibari ukuira usene obwa mate bwa ona barabumburu byo bekaroko bo omwene na ndungi gori ronte ni tangani go banganchite lakini bwana kira bachi konyora nga na berega bakanyanga bono paka boniga bakanyanga pakega ikira no ne kwerende ekera bono egwikira bono le besika ba minto bakakora ki bakasoa kunyanga bagateba na balete iro busuku barabya ababandi stiri mungateraneta bagateba na balete iro busuku kabera gaiga barabwe banyomire barabwe banyomire nchibye kana tigarita igeme gonde bago chabale mande baenda ose banyoneta bono bachakire konyona kere batisaiti kutaka konyoni bono okoranga yani bose obubwane bware ngo banne ko burende bono bakabuski go chaiga bono ne chinyomba chiri chitagwire ku chirugura chichira chitagwire bono ebasugeti gocha bono chinyomba chibere chitagwire chiabana iga neri ya rugura chitagwire kirokene mboko ngi kumere kwa umere na barobo kunomenyeta iga n'abantu amometa na barabu ebinyoro tabantu bana barakorame bande gosiba guchaete tinkomanya ayabona n'umuntu bono nsibo ke gokwana chinga kiechiga bono ngo na menya tega iga na bayari goikira no rengo chiroche enjira yako boro gochira roche bago kanto chiroche njabwatera bwaibu nkwira na ndongereza subuime ubwamate na abantu amumenyete na barabu asengencho ntumetenga na mango muntu gwetera karole mino no ba mino abantu abaiga wechinsema mbabwata mange bagukwana igonkwira na tole teturenda sumutumo ko musinini mwancho murigereria no tole no mungina kwamboka yogendrete kontebia mange aitira subuge mabwaye stiri agendrete gwetera ngatara yakura lakini stiri no mungino obwate chinguru chae na ndogendete gwekorera igasi yae tyo turenda sumutimoko asege keke kurubusyo nkwira na tole umuroberio na yaitira Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi.
botambe ekero kondra nigo kondra semesa ya mangana maya na asomoroberi bwensa kikorende rero nigo na chiri kwa kwariga nigo sikogotebyo tware Christmas kia amono mwaka omoya oyu orabo mwaka bwo morembe aneka tochikwenda sobo chori bonne nigo tusaba nobe oyu bwo morembe ganda onsiase omwanchu murigiro turigire nigo na kuwishe iri gose na kuganeire Christmas kia osange na bamino ase andonsi asoberete igo twara umusimbo Christmas omuya buna botambe redariane Brighton Makoli nonda no mungina kwamboka asomoroberio ona yeteire aiga sagenderete gontebya ngana rari ari aeteire kurubwana bwa empaka gwikera